Ber Juli Acholi Pro Hivo TV an kacel ki Rwot Casimiro man yaro tekwaro Acholi labongo balo cawa wun weng dong wungeyo Rwot Casimiro topic ma wabidonyo iye aye tye ni Acholi nongo dako nining nyo ni kit me kwanyo dako i Acholi? An apwoyo. Apwoyo matek tutwal. Ber. An apwoyo latinwa. Atamo myero akwany kare me pwoyo in makatone me kelo wang o acel ma dano ginongo ngec ki bene alego jo ma nongo ca okene gilubi me bedo cok onyo leb mono waco ni subscribing wek wawot kacel. An apwoyo matek tutwal dong jo ma gin tye ka nenowa lok ma koni tye i wi meja tye lok ma pire tek tutwal. An angeyo ni i Acholi dano ginonge dako nongo laco laco bene nongo dako. Ci koni dong kinongo ni kicoyo macalo waraga application ni an amiti kede onyo acholi onongo tye ki yo gi mogo kit ma onongo kinonge kwede. Dong macalo acholi me acel awobi kwanyo kare me nongo dako, dako bene nyuto mitine me nongo gange ento pe cuno laco. Kadi dong Nyuto cik Acholi pe ye ni cik Acholi pe ye. Kadi dong mito awobi mo-ni ma naka dong to atoa, tye lanyut mogo ma en nyuto. Dong inongo ni kadi nyako nya Acholi pien i kine con ka in icuno nyako ma ca mukene in icito i cere mo-ni me winye kwede kadi in dong itel nyako i ot ma miti ma naka dong to atoa ka omako kika nyo awir pe obiye me cito i kabuto ma ka megi Kun en nongo miti-ni. kun en nongo miti-ni. Dok bene ka in iol loko nyo ijalo ni anyaka-ni degi ma cito-ni waco bot luwote ni awobi-ni pud oming. Kun nongo en aye okwero. Kun nongo en aye okwero. Eh, myero in iti ki keroni mo keken me neno ni icobo ci en bene wa ah cwara ni laco Dano kare matek. kikome ma dano matek ki gubu. Ci oweko i Acholi mm, i kin yo ma onongo Acholi ginongo ki mon en aye in ikwanyo kare me nyuto mitini bot dako nyo nyako ma in itye ka mitone. Romo bedo ni inongo i kare me dwar buto i tim onyo inongo i kite me auction mogo ma bedo tye onyo rwatte inene gwok i kare ma icito ka limo nero nyo wayo onyo gwok icito i tuko i myel icito i myel meno jami ma onongo ribo acholi eno dong Ka ci inen gwok ononge i myel, awobi cako neno kero pa nyako kit ma piyo kwede, pyeregi, kwirine, lengone, jami mapol tye ma awobi neno. Ka onongo ni mwonya ci cako lok kwede, cako dong nyuto mitine. In icuno cuna mukene mwaka adek mwaka abicel nongo nyako bene peya ogami lok mo. I kine Mwaka adek. mwaka adek Mwaka makato. abicel. I kine eni-ni nongo in bene itye ka timo ki kweda icito cok wa gang pa nyakogi ka wote mo tye kenyo wayo mo tye kenyo wai an ba lok tye kit man ee kong wek ange kit nyako-ni kware wonne kakane ka nga-gi jami mapol ka bene pe wat nyako bene Koni bitic ki lureme ki wedine ni awobi ma kit man ma i cere ma kit man tye ka nyuto mitine dong kit awobi-ni tye nining? Dong ka ce inen nyako dong omoko tamme i komi ka wun wubirwatte kwede i myel nyako romo mini moko tamme ni ye romo mini kwede gicinge mola gini romo mini kwede tiko kwede latam ma en omako. Nyo kadi bongone mo ma en maro, ci nongo dong nyako dong onyuto mit. Nyako mo Pe ma waco ki kwanyo, doge. kwanyo jamine ma miyo bot co aryo nyo adek peke. Peke. Ma eno pe waco ki doge. Pe waco, pe waco. Ni, ni an dong Ni, ma. eh, ni ni amoko tamma. Mak tunu an dong amoko tamma. Ah, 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 pe kit-tu. Ah, dong ka ce inen en omoko tamme, en obikwanyo kare me cito ka lobo kor jamine. Eh. Ka dong en obino, en kanya dong por dong timo iye. Pien ma cito-ni bene pe cito ni an dong abino ka poro ba. Nongo bene mitine pe i poro. Mitine pe. Nongo tye gire, romo moko ni an abineno ka awobi-ni mito ada ci gwok romo kati ki dic mo. Ento en obibino ni an abino gamo jamina adoko. Dong ka in idiyo, tye jami aryo romo timme. Nyako romo buto ci ngeyo anga ma nongo in ibedo. Man aye ma ca mukene ka in icito i gang pa nero gang pa wayo ci ilwongo nyako ci in inongo mumoko tamme dong ci dong omoko tamme ni myero inge anga ma in ibedo ni nyako in iromo bedo kwede kicel macalo laco ki dako me ngeno matute anga ma in ibedo. Ka ci in ipe lalubi. Ka keroni peke ma in itye labwoc. Ok, ma nyutti ma laco kilwongo ni labwoc, ma dako aye lalur. Lalur. En eno. Ka onongo ni pe keroni peke ci lok doko tek. Onyo ka nyako dong okwanyo kare me bino wa gangwu i yo me poro, ci en bene bino neno jami mapol. Neno i kine ti neno keroni, neno kwirini, kwa kome wac, kwa in ibedo ni kiti ducu neno oko. Ci kiti ca-ni ka kit ma bedde ci ka kidwoko nyako en cito ka ipenyo doge ci jolo lim. Ka onongo keroni peke i kine labolle ci kiculo luk ki jami mukene ni ci en dong moko tamme ni ah an pud pe ayubbe. Ineno wa tyen lokke ni nyako oniang goro mo ma pe obipenyo lim ma koni kipenyo pe obigamo lim ma kipenyo ki doge ni. Dong meno kit ma ne iwaco awaco kwede i wi atir yo me cuna kelo ngo dako i cingi weko in inongo laco. Tye mukene ma in iromo cunone pe obimoko tam gwok i kine bene koni wun nongo gwoko opol ma wutye ka nyuto nyige ngo bote ee nyo wutye laro alara gin ma timme en aye latek kome nongo nyako ca okene ki luwote mukene kwaro nyako peko nyo tingo oko bene ee ci acwele macon nyako romo goyo duru romo kok i rwom mo keken ka dano gubino me niang ni oh man-ni dong ngo atye ka timme ka gibino bino kinongo ni awobi ki nyako pe gidonyo iye Kiweko. Kiweko wun wucobo omego kenwu. Ka omegi pa nyako go. Omegine aye kelo ayela. Ka icobo i kom omegine ci en kanya dong ngo dano dong gigone iye naka dong ca okene. Ineno wa ci nyako ka dong ocito mere paco pe dong obimoko tamme me dok cen dong en bedo dong moko tamme. Ka dong i kin jami mukene bene en aye nongo ni lunyodo aryo lunyodo aryo pa awobi ki nyako giromo moko tamgi ni an amito ni nyarani ba aneno dako maber nyako maber amito ni woda ningo obed kwede nongo ca okene nyako bene pe ngeyo en eno me acel me acel awobi romo lok kwede lok kwede me aryo romo kwaro kwaro ki me adek dong lunywal lunywal giromo lok eh ci ka lunyodo guloko ci gicikke eh in nyako dong ca okene kilwongi nongo keny dong lim dong tye abino eh awobi bene dong iniang anianga ni lok tye kit man kit man kit man myero awobi gulobi myero gulobi nyako bene myero olobi nyako bene myero olobi Ineno? Ka ci ngat ma dong mitine pe i kom lawote. In pe iromo kwero, pien laa pa ludito gin ma ludito gumoko, ka in ikwero nongo bal. Ineno wai? Mano kit ma ludito macon gibedo kwede eno. Ci nongo eno pe tur twero pa dano. I kin jami mukene, tekwaro ma an angeyo ni watye ka loko-ni mukene dong peke i kare-ni. Ineno wai? Pien alokaloka ma dong obino i lobo-ni oweko jami mukene dong tye ka rwenyo pire kene. I kine bene cik ma nongo dong iwaco ni twero bene dong tye. Me angwenne mapat ki moko tam pa lunyodo en aye in inongo ni i kare me nongo watti wayo nyo luremi en aye giromo nongi pien tye jo mukene ma kwiya nyo lworo cuna. Kadi ka jo mukene kikelo nyako wa i ot yaka kidiyo en adiya mukene ka i kare me ribbe bene nyako kimako amaka nongo jo lumakone bene tye yaka awobi dong donyo ngo i kom ngo kom nyako ineno Nongo pingo kong itimo kit-tu? Tye dano cwene papat kadi wa i kare bene tye awobi romo bedo ki miti. Ento nongo lworo kwongo yo. Nongo lewic. Nongo lwor mada. Lwor, ento nongo mito bene. Ineno wai? Lewic aye nongo weko jami-ni weng pe timme. Ci en waco gire tamme bot Ci kit gin eno-ni, itamo ni pe romo bedo ni tye ka timme wa i odi pa jo mogo ma nongo dong tye ka bedo i ot-ti? Jami macalo kumeno tye. Jo ma inongo ni lurem nyo wadigi onongegi mon tye. Ineno wai? Ma laremi nyo lakwena Cuno dako na lok lonyo ko weng. Nongo awobi pe oloko lok mo bene mading. Ineno? Ci meno ki en yo angwen ma keni keni ma onongo Acholi ginongo kwede ki wat tye ka mano kakare kakare. Yeah. Ber tutwal in iwinyo gin me tekwaro Acholi. Dok iwinyo maber ki bot Rwot Casimiro, mukene pud tye ka bino i yo.